Abantu bayajika. Yabona, nansi imoto, hamba uyivulela, uyiskene, sesumvuthelisa laa mntu. Okay, Mr. Kwangxana. I don't want peace. I want problems always. Bagcwele impoxo, ndizothemba bani? Ndizothemba njani? Kubangani kwanezihloko, ndizothemba bani? Ndizothemba njani? Kubangani? Ukontrol usijongile, yazi, phaa ekhamereni. Abo masizivalele nje apha, kupatrolwe. Yabona, afuna umsebenzi wakho. I don't want peace. Uzosebenza. I want problems always. Nje uzawufuna ukukhunjuzwa oko nomfethu. Njengoba ndingandizazokusebenzela ukukhumbuzana nawe mna. Ndizazosebenzela ukukhumbuzana nawe mna. Hamba upatrola, fethu. Khetha nyangele zobe, nitsho njani ukuba ningabahlobo kwenene? Mayihambe, mayisuke, mayihambe icebo lento, mayihambe, mayisuke kum. Obu ubomi ndiyazenzela, mizamo ndiyazamela, icebo lento mayihambe, mayisuke kum, mayihambe, mayisuke kum, mayihambe icebo lento, mayihambe, mayisuke kum. Thetha nyangele Ubomi zobe. ndiyazenzela. Mathamba amhlophe ndiyanqula, ndihlatywa ngameve emagxeni, kuyasinda kukhulula. Ndingumntwazana othina ndiphilanga, ndihlutshwa zizinambuzane endingaziboniyo ezihamba emzimbeni wam. Ndinesidina izothe ndakuthi abantu bakhawuleze bacaphuke, into engazi intambo zesigcawu ebusweni bam. Oh, Ndithi ndiyazama Felix, edokweni kuba inceda. zintsukwana nje bangandijongi. Funa umntu uzothini apha? Into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Funa into lo hlala umane ukhunjuzwa ndim. Andizawuzosebenzela wena kakhulu. Wazi umsebenzi wakho. Nansi incwadi. Bamba. Yima, khama, khama, khama ebhodini. Unegrade bani kanti? Ugrade 2, utheni uyabuza? Ha-a. Andibuzi ngesikolo. Ha-a, andibuzi ngezesikolo. Hayi, grade bani? Unegrade bani apha kwa-security bhuti? Ngusi. Usi. Ke jonga apha kunye. Sungakulinga umqhele kangaka. Utheni ubambene no? God have mercy. Hayi, ungakulinga umqhele. Unosi nosi. Xesha lomane sithi ndifundisa umsebenzi wam, undifundisa umsebenzi wam, swine. Khumbuza umsebenzi kodwa nawe uyasebenza. Ingxe, bendibawazi kaloku umsebenzi kunye ndikufundise umsebenzi. Hayi, sundiqunyelwa. You get it? If you don't get it, Hayi, mfondini, sithi akuqunyelwa kum. Ngxe, bendibawazi umsebenzi. So ndiwazi umsebenzi. Yimadoda. Wondikhupha nesikelo kwesikeni imoto ndondo kanjalo. Kodwa ndiwazi umsebenzi. Bendibawazi ezomileyo. Mayibuyele mayibuyele emntwini wayo. Ndingumntwazana othile ndohlukana namathongo. Kukaninzi ukuba xa ndilele ndithonga umgodo, xa kungenjalongo ndithonga ndivasa ngamanzi amdaka, yimpethu namaphupha womgabho nesele. Ukuba sisichitho emntwini waso masibuyiselwe, ze sifuke kuye simhlasele ngakumbi simosele, azagcwala indlu yakhe yonke la masele, azawutye ngaphakathi yena lo mgodo andiphuphisayo. Ubugqwirha bakhe zebuhlasele yena, angabi nanto iphumelelayo. Into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Ndithe ndingumntwazana othile andiphilanga, akukho nto ndingayizamanga. Ndithonga isilwanyana esinoboya esingaqhelekanga, ndivelelwa ngumlungu ngamanye amaxesha iba lusana, kugqithise xa ike ibe yintaka esisimo senyokana. Le nto ike ibe sisimo sendoda, intombi entle mna nayo siphele silala.